Karbilo Charlie Central Committee Lamding Road Asai Hemla Tong Sekot Pen Press Meet Kepa Laso Kepa Nangkok Alam Te Ketanja Pansin Tumnon Dakolo Ketengsin Laso Dimlong Ni Ladak Dotum Han Nilimena Banke Ladak Lamding Road along Mai Pulo Santong Pilo Kualang Banke Bidisar Lo Lai Channing Leng Puge Finance Secretary Central Committee Finance Secretary Longkring Ti Puge Assistant General Secretary Jason Teron Agola Pu Assistant General Secretary Jason Terondo then Ladakh Ongdong Central Committee leaders Tumdo Kaprek Long District Committee along Dipu District along Keklematum Kajirunga District Committee along Keklematum Amren and Bokolia District Committee Keklematum Ladakh Square Sinon Pini Monarlo that Dipu Club along Aisa RYA SYJ along Litum Student Youth Meet Laswa Team along KSA Lamding Road atum KSA Lamding Road a man pen convention so Kupa Lamthi Aputak Santum Han and Chisharing to Pini Halada Banke Central Committee Pen Punon District Committee level Tum Sitame Laswa knowledge Ajar knowledge Tawi Awalama Si Hala Bang Laso Kepapon Haladak a man can pon CPI Malatum Alang Tum KSA Pan Jasimet Pet KSA General Secretary Sumit Temu Alang Pan Alang Litum CPI Malatum Nepon Bor that pen KSA kethek Pan Kabori Hala Banke Ington Nai Pusinum KSA Central Committee Pen Puruno Pini Abanke Si Purkimo Ba Kopai Lang No Sonsi Nangli Roson Lo Haladake Alang Litum KSA Pan Pajuje Pin Pen Lasona Sai Ke Claim Banke Lake Chok Chederlo Pen Thirak Me Pulam Sinutum Puruno Halasona Sai Banke Munon Pista Matu Sitame Lason Claim Puderni Pusinum Puruno Ate Karbilo Charlie Asong La Banke Matu Party Le Keparjap Kali La Karbilo Charlie Asong Banke Lake Karbia Khai Karbia Pindeng Sumpot Karbia Lamaki Lahai Kepat Jogya Pan Kepa Me Panja Pan Kepan Tang Panja Pan Jasmet Pet Karbia Kiduk Kisung Ke Boy An Kepa Jog Panja Pan Si KSA Ke Amhalik KSA Kicheng Menda Karbia Khai Aparman Si Karjapi Dake Madu Political Party Aparman De La KSA Ke Amang Kategori Si Non La CPI Me Latombang Jasmet Pet CPI Me Latombang KSA Atom Pan Apong Batai Kethek Pan Ke claim ke thakasai ke claim la bangke ington nai posinil tum nang litum mathengno penel tum pudin tum pini penan inot bahini Ladakh branch committee level long ke claim tum KSA central committee tum si student youth meet ke pha lason ke mang hudun pen ki do tum tado ndak manja branch committee president secretary alang litum bangke alang tungke mang hu pen si alang tungke don lo ma se haldak Nil Tum Pan Teglong the dead penajok alang tunge chabang tujuila. Si hala son atum dado pen ongdung Nil Tum Naltum Pan put Nil Naltum Athengno Nil Tum pudun tum bangke CPI me alatum le nepon posita sumit timu alang bangke Central Committee General Secretary penaposi uthot KSA long chabang tuni pusin tum nam tum athengno pen tum pudun hang welcome to you pan tum athengno pen tum thanpon si Kado kawe alam thea bangke puthot advisor bale pathan kona sini advisor bangke Pini Pherangke tum karjo hut hadak la jasmet bangke dak KSA Lamding Road tum aphan alang tum akoi kar bok bakna son heno ke ongdung BJP program LAPEN jasmet bangke ti mahau solong election campaign along jasmet bangke advisor lai choning ling LAPEN Depu Thomson rong piamen and lorpen alang litum involved dun Selang tum hanar bukan pasuna koklo kusi kula sila sauta ko bilalam par nili ke chengsi pui bangke Karbilo Charlie Asong furkimu ke majuka chipindak no lapen anu tinta kachini angse busini de matha lage media tum punon lage mane political party claim bang punon lage mane social organization claim bang punon ang tonta karbi KSA alam bangke lage furkimu nili than thede sita kadu boita chini sita amlong iti adhek alam kaningji abang nili ke thakang tung lain lo alang li pubangke marxist philosophy policy tu mata pe claim rong
number 2 bangke alangli political party long dunjui pula soalam alangli kaning jedu lasini amlong ki komarlone ne chine stalage xkse pusipu lasomuni alangli kaning je teng kunote lake alang phansini kartu alangli CPI mel a party pen botai ini election thurdunlo botai sibang MLA thurdunlo suri silong dunde botai si election thurdunlo pharoi silong dunde lake elect council autonomous council election thurdunlo pharoi silong dunde lasomuni si dunai aku KSA alam apurgimu alam alang ke thanji alang moral right ave lape alang li ke inut ex KSA chot alang li advisor ta kali to non KSA phan ke thak bang alang li interested upilone lage karbia khai acha tailong wan det sigini lasi laso kuthak alang li ajrule pakkek pakkang ajale pakkang on sidami alang li ke CPI mel a party along national political party long standing along a member nili ka chinia teng pulote lasi laso abang pusi puthot laso lamding root akiase phan ke thagi pu bangke responsible ke amlong tilo lapen ni pui bangke laso dimlong aku inut pudun thui bangke general secretary bangke itu theklong tengte CPI mel atum si kidnap la tum si laso controversy bansi la KSC aphan political ating pen CPI mel ko pisi ke mathama laso teng ki paklem ji phan CPI mel national political party laso teng ki paklem je phan si sumit phan kidnap de number 3 dimahasau alam mangke nili thanek tu dimahasau long isi thegam long lo hola dakke batai tin ta ningkan kre phone halda em long wangbe pulote halake political party pugali karbia khe tunjong si laso pon non het nangli tu social media long adhek ke thek long du ada em kavidet pen ke thek re kavidet pen a join pen pula da phan pilo mentune karbia khe tu phan election ja men pen mentune longle patta kang than ja men pen kaprek la pusona kisung do la sona kisung karbia khe ko nat si kisung ma karbia khe phan kerap ke ase tuma right pusini lige matha dake political party alam itu matha unane lapen itung ke non ta political party long member inutawe staneli isi ganing je kang tung lalo non nili tum CPI mel itum kache song phan claim ra per dulu sa non nili tum claim ra porut KSA achievement alam itu matha nei itum KSA achievement pilo non new building dak construction dambo lake aprang nitum KSA dak central committee ki do hulo pulo tangte RW kili litrina lang ke wak pancheng lo ang tondo sa non new building nang pilo lake autonomous council atum non ta BJP nang du nei amuk du nei pula so alama bi sidanili non ki pu kang tung bangke non motivated ko pilo la so KSA phan tunai ako ki thak thui du kokma la so yong si ki thak du kok pulo tangte responsible amlong ke pini ke KSA lo ajak ding kluiben se abi lasi amlong ingti lason ninge thap ninge prupen pakek pakang pen KSA bang ke thak kroi ki lapen moheta dak dulo manja KSA branch atu latung tunlo apu dak ki theklong le delo KSA central committee ban theklong le delo aku wang turublo lasi non ta netum positive sense enlo lapen media to mana netum choning rigila lo je asika prek alam nangli tum same encourage pinang ne KSA ke thak bang ke nili tumi pudun kang tung ke hula dak theklong ke KSA a meeting dakali Aisa RYA tum student and youth convention busitu lasi hula dak Aisa phan ke pangtang kudak RYA phan ke pangtang kudak CPI mel phan ke pangtang long nitum kudunia thaya bi hala bang sita la so dim long KSA benar used to that la so dim long KSA Thompson man ka sorsar mani phan ka sorsar hula bang ke anta ing ton nei lasi hemprek aphan longwi aphan jong si klemi pulote non ilituma hin pen non KSA ke chithak nei apor gali doan KSA ke chithak tum phanta itum ke pangrum nang atum media tum ta responsible lo intellectual tum ta responsible lo political party tum ta responsible lo lan chot kali itum kar bi det chingrum chot kali si kapre ka phanta itum pangrum si aja include pen bhari achievement সংবিধান long kitu article 4244A jong si pachunji pulote innu ta phanda bat bipin ben si itum chun unji pusi litum awange matha nei lasi laso dim long pensi KSA non sumit alangli phan bangke nitum ke chichardun nitum ke theklong dun nituma assessment ke sumit phan ke CPIML pensi nep cheklo laso CPIML ben nep chek bangke CPIML a party tum alangli phan nang lo thusi alangli phan KSA phan paklem pa meji phan alangli phan nang lo thu nei pusi ni tum hin nang litum jansing timung pen sumit timung aphan welcome lo jong si alang litum bang bedet apan alang litum jong si ke pangtang je phan klem thurong protang te KSA lamdeng road Pini dokok ji angring dokok mamate
pilo pulo sokha lasone claim nang ni busini tung pulo lasi jong se alang litum bang bedat pulo tang lasone claim nang ne la bangke abera level bangke sentiment du kogji hala district level ke sentiment du kogji lasi alang litum bangke lage responsible du lasi alang litum phan ile tum tunai KSA men pen ke chok ke theng lai ke tum langni oi lasi alang litum same KSA phanjong si mathathi khailong ri phanjong si mathathi thot jong si tum KSA pangtang nei pulo de ke thak panging tangtelu lasi thak nang nei KSA ke non ta pordola jensing ke lage KSA central committee long da member ave nangli tumle lasi mathanoi KSA central committee long member ave district committee long ka expel also la phansi ako dunai KSA central committee president ke manji pulote la komasi chok chema nangli tumle insai noi tu lasi la son gali la tumbangke KSA puthot thak rinon KSA ke thagi gali lo KSA dak kaching room long si wang nang pulsi tumai inten kai til tangte pini amai long kekroi star pen KSA lamding with advisor mention lor pen si pulo lai chaning leng lapen KSA amai pu thomson rong pi phan ke atu pen pasun tang lo ko tang nang pen pilo a committee se gali ke arpu ke puson lo pasun pola tuma moral right duma je la tuma long ko not a moral right pen si do lo je la so committee long kumane a VP ta kumane AGS ta kumane a president ta kumane advisor ta central committee a set alang ni tum lo mal lo invet ke KSA central committee ke manani sitani tum ke invet pustame laphan nepri KSA sumita phan ajakong kom he kama laphan nep bor idet kumane ke family puma laphan tum bor idet bangke KSA ke chok che puba lasila tum ke moral right ave ni tum hananga pasun ji ke lage moral right kalilo lage nang tum hey phan lori phan ke claim tum ko nang tum chini lo sita non du bom tike lapen khay longri phan ke claim a competition bangke hinone kumatsi itum khay a pharma kisu pharman karja competition ma labang hinone sita ni tum ta puingtung latum jong si arsa aisa RY ipen KSA amen en ipen kaprek amen ki en pen jong si ke claim kang tum do pulo de kaprek amen ki seng mangani tuma badhawi sa KSA ban thak de ripu bancha ini convention law for any pen KSA ban competition avelo kasi illegal pulo Jingwai davelo illegal lo lasila son claim nang ni pulo stano ni tum approach bangla lo CPI mela tum sumit timung phane nang lo det sing lo nang litum ma proposal jong salang litum deng dit pulo tak te nang litum halang deng dit nahi litum hof ke ni tedu halang litum deng ni kusin tedu deng nang kogi puba nang kogi pusin tum ning tedu jong sila ke dunai pulo te karbia khai basi si ako akaheno purkimo binakho asi son claim dit nahi kopina alam pen ke lahe claim nang ne la pen kumane amlong tum election thuri phan chot bang ke lage KSA ke thak nang ne pusin tum